Maulaya tema ala marmula do nauli marmula na dinggan badamang magodang mula-mula las padomo ma doho tugodang soba. Maulaya tema mang ay bang kasahat to pangiduan nami kami petong asa mga liat maju kami bona hasuton warga Raja Tabun dohot raja di pamuron nami alay naroha wala kami memang liat tadi olo jadi asa tung liat panggawian liat perhorason ima to yan akon nami amat jalo pasu-pasun suang soni nam tuhami paparan na nami sila isamungan khusus nama isi Raja Tabun badamang amang godang liat-liati. Jadi baik cuma kelulah ka pengantin asa rohami manda foto kamu sama palas rohamu tungmas sailas rohanami ima di nama jalo pas-pasu perbugason yang akon nami apalah di tikyon jalani asa roh kami songon mga bailas di rohani nasida doong paramay pajamang bedang na doklas di roha awal. Hati